Iya dong. Ya, sholat sebentar ke masjid ya, Om. Makasih, Ma. Di Razani kan. Ah, di Razani. Boleh, karena permintaan juga nih. Kakak kami baa lalu-lalu gitu. Pak, habis tu langsung nanya kok. Langsung nanya. Buat Kak Nurmila nih. Ya, buat Bu Nana ya, ya, Bu Nana. Alah. Wah, kok ciek tu? Hah? Azril. Alah kanyang, Azril. Iko, iko kalau